Bismillah. Il était une fois les animaux de la brousse. Ils vivaient entre eux, seuls sur la terre. Non, pas tout à fait. Il y avait aussi dans la brousse les génies, les grands et les nains, qui eux aussi vivaient entre eux. Quant aux hommes, ils n'avaient pas encore fait leur apparition sur la terre. À cette époque-là, lointaine, très très lointaine, il n'y avait sur toute surface de la terre qu'un seul cours d'eau. Une petite rivière aux eaux salées qui appartenait au petit hérisson, un génie nain, un Wokloni, avait eu la gentillesse de la lui montrer. C'est pour toi. Si quelqu'un y boit sans ta permission, la rivière disparaîtra. Si tu refuses à qui que ce soit la permission d'y boire, la rivière disparaîtra pareillement. De nature, le petit hérisson n'est pas méchant. Malgré ses piquants qui lui ont dans l'air, il suffisait donc de lui demander: Petit hérisson, je meurs de soif. Est-ce que je peux aller boire dans ta rivière? Il répondait toujours par oui, et tu pouvais te désaltérer à satiété. Mais un jour, l'éléphant, piqué par on ne sait quelle mouche, se leva et déclara: Moi, le plus grand de tous les animaux, le plus puissant, le plus fort, que je sois obligé à chaque fois de demander la permission à ce petit rien de hérisson, est inacceptable. Je ne le ferai donc plus. Désormais, je boirai sans sa permission. Le petit hérisson n'était pas présent, mais les autres animaux qui attendaient son arrivée dirent à l'éléphant: Ne fais pas ça, éléphant. Il ne te coûte rien de demander la permission au petit hérisson. Il n'a jamais refusé de l'eau à personne. Mais l'éléphant ne les écouta pas. Il se leva et alla boire l'eau de la rivière. Mais à peine eut-il commencé à boire que la rivière se retira, et l'éléphant partit en barrissant. Quelques instants après, arriva le petit hérisson, qui trouva que sa petite rivière aux eaux salées était à sec. Il se dressa sur ses petites pattes et demanda: Qui a bu toute l'eau de ma rivière? C'est l'éléphant, répondirent en chœur les autres animaux. On le lui avait pourtant déconseillé, et le petit hérisson de se dresser sur ses petites pattes et de chanter de sa voix courroucée: Ma petite rivière à moi, l'éléphant l'a vidée. Si jamais je vois l'éléphant, si jamais, jamais je le rencontre, je me battrai avec lui, et je lui ferai rendre ma rivière. Parole de hérisson. Ce disant, le petit hérisson partit à la recherche de l'éléphant. Il trottinait tout seul dans la brousse. De temps en temps, il se redressait sur ses petites pattes en montait sur un arbre pour chercher l'éléphant des yeux. Il était vraiment en colère. Mais est-ce qu'un petit rien de hérisson peut vaincre le grand éléphant? Si, si, je le vaincrai, avait répondu le petit hérisson aux animaux qu'il avait mis en garde. Le petit hérisson marcha ainsi pendant longtemps. Ce fut vers le petit soir qu'il vit l'éléphant. Le grand pachyderme avait fini d'engloutir des tonnes et des tonnes de nourriture et se reposait au rayon couchant du soleil. Il dormait. Le petit hérisson se dirigea droit vers lui et lui donna un coup de patte, puis un autre et un autre encore. L'éléphant se réveilla. C'est toi? Toi qui as bu toute l'eau de ma petite rivière à moi, hein? Demanda le petit hérisson en colère. Oui, c'est moi. C'est bien moi. Et que veux-tu? Bougonna l'éléphant. Me battre avec toi. Ah ah! Éclata de rire l'éléphant. Te battre avec moi? Est-ce que tu n'es pas devenu fou? En réponse, le petit hérisson se mit à frapper l'éléphant. Et l'éléphant se fâcha. Il se leva, il leva sa trompe et frappa à son tour le petit hérisson. C'était ce qu'il ne fallait pas faire. Le petit hérisson enfonça tous ses piquants dans la trompe de l'éléphant, qui hurla de douleur et appela tous les animaux au secours. Ceux-ci vinrent supplier le petit hérisson d'enlever ses piquants de la trompe de l'éléphant. Le petit hérisson, malgré ses piquants, n'est pas méchant. Il accepta volontiers de soigner l'éléphant. C'est depuis ce jour que l'éléphant, malgré sa force, ne s'attaque jamais au plus petit que lui.